Witam was z uciechą. Są my w zakładzie zegarmistrzowskim u pana Antoniego Junderko, który jest doktorem od zegarków i który jest strażnikiem naszego czasu. Pójdźcie. Warsztat trwał od 1967 roku do teraz. I tak cały czas w tym zawodzie. Przede wszystkim, jak się siednie człowiek przy stole, nie może się denerwować. Spokojnie. Chce założyć to koło, nie idzie, to znaczy nie idzie. Idzie, musi być założone, tylko trzeba pomału. Chce się go założyć, tu się dźwignie, wyskoczy. Nie nerwować się. Spokojnie, spokój. Bo nieraz trzeba ze 3-4 razy rozebrać z powrotem, bo jak się go poskłada, to trzeba sprawdzić, jak koła lecą, nie? Jak to wszystko idzie. No to najlepszy sposób na to jest dmuchnąć. Jak się dmuchnie, czy one się kręcą, ale tu są bębny, to jest ciężkie wszystko, nie? Ale to musi się kręcić. Jak się kręci, to znaczy, że całość jest dobrze zrobione. Można cały dzień rozbierać, składać. Trzeba mieć taki, jakby powiedzieć, spokojne nerwy. Ja mogę w chałupie być bardziej nerwowy, ale przy stole nie ma mowy. Wezmę, na słuch. Dobrze jest ustawiony, bo on, tu jest włos i kotwica, wszystko musi być tak ustawione, że wszystko musi być idealnie, bo jak będzie źle ustawiony włos, to wtedy on będzie kulą, my na to go dummy. Tik-tak, a nie tik-tak. Nie ma równości. Każdy zegarek powinien być co jakiś czas przeczyszczony, naoliwiony, to jego żywotność jest dłuższa. Mechaniczny to jest zegarek, bo ja go słyszę. Ja przyłożę do ucha, to ja go słyszę, a kwarcowy nie. To nie jest zegarek moim zdaniem, bo to już jest automatyka. Jak go nastawią, tak chodzi. No baterie się wymienią, a jak przyjdzie coś się zepsuje, no to mechanizm wymienia. No co to jest za naprawa? Ci, co mieli przed wojną takie zegarki kieszonkowe, to oni go tylko brali na niedzielę, on do roboty nie był. Największe dziadostwo to jeszcze jako dziecko to były ruchle niemieckie. Ruskie zegarki miały materiał dobry. Trzeba jedno przyznać, że oni jak podrobiali, to podrobiali dobrze. W sensie, na przykład ta koperta jest pozłacana. A na zachodzie, te zachodnie jak przyszły, to one już nie były pozłacane. To tam pisało na tych kopertach, nie? One były taką, jak się tego tylko tak śmignięte lekko, żeby było żółte. A tu było na przykład w takim zegarku ruskim, nie każdym, 20 mikron, 10, różnie, 5 mikron. Potem pod koniec już ruski mniejszą grubość złota dawali na koperty. No, także to różnie to bywa, tak, no, ale wesoło to jest.